الله القائل في كتابه المبين: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فاتقوا الله, duumee e hulugol Joomiraaɗo, عباد الله, kono yo jiyaaɓe Allah. وتوبوا إليه عملا بقوله تعالى. Tuubiranee Allah gollitirgol daalol makko, kanko Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala. O daali e dow o yami. Allahu daali: يا أيها الذين, ko onon yo ɓeen, آمنوا, gomɗinɓe, توبوا إلى الله توبة نصوحا. Tuubanee Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala tuubuubuyee laaɓuɗo fof. صدق الله العظيم. أي صادقين في التوبة. Ko woni tuubuubuyee laaɓuɗo fof, ko hara hiɗon gomɗini, hara hiɗon goongi, hara ko ka ɓernde mooɗon woni. E on tuubuubuyee mo wonɗon e tuubande Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala. سئل عمر بن الخطاب عن التوبة النصوح فقال. Sayyidina Umar lanndal, ko honɗun woni tuubuubuyee laaɓuɗo on, توبة نصوحا mo Allaahu daali on? Sayyidina Umar maaki: هي أن الرجل يتوب من عمل السوء ولا يعود إليه أبدا. Ko woni ɗun, ko neɗɗo nde no tuubana golle makko bonɗe ɗen, nde no tuubana Alla golle makko bonɗe ɗen, o gollita ɗon kadi, o wattataa kon ko o tuubani, o wattataa golle bonɗe ɗen. قال الله تعالى, Bajjo Seniiɗo on ko non daalirani en ka Alqur'aan. Allaahu daali, o daali: والذين إذا فعلوا فاحشة. Ɓen ɓe tawata si gollii ko boni, أو ظلموا أنفسهم, maa ɓe tooñii wonkiiji maɓɓe, ذكروا الله, ɓe annditaki tan fii Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala, ɓe anndita hombo? Fii on Bajjo Seniiɗo, toŋuɗo nden bonnere nde ɓe bonni, on wawɗo yajjinde bonnuɗo, yajjinira mo no o ninsira. Ɓe anndita on Allaahu. Nde ɓe annditi on, فاستغفروا لذنوبهم. Ɓe tuuba, na kisan ɓe ɗuntinanoo junubaaji makko. Ɓe inna, أستغفر الله. Alla daali: ومن يغفر الذنوب إلا الله. Alaa hay e gooto yawtanoowo goɗɗo goo junuubu, maa yawtanoowo woɓɓe goo junubaaji maɓɓe, si wanaa Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala. Ko Allaahu tigi qirritanii ɗun hoore mun. O daali non: ولم يصروا على ما فعلوا. Hara ɓe deƴƴitaaki, ɓe tabitaali, ɓe ñiiɓaali, ɓe wonaali e sullitinninnagol ɓe kon ko ɓe gollunoo, ɓe tawi ɗun ko ko boni, ɓe tuubani Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala. Tuuba haa gayna, yiltitoo e gollitugol kon ko on tigi tuubani Alla. Ɗun no waawi wonde ko samaka. Samaka maɓɓe yiltaake Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala. Alla daali: وهم يعلمون, hara hiɓe anndi ko ko ɓe gollude ɗon, pellet ko ko boni. O daali: أولئك, ɓen ɗon warrooɓe ɗon ɓe, جزاؤهم, njoddi maɓɓe ndin, مغفرة من ربهم, ko haforaneede, yawtaneede immorde e Joomi maɓɓe. Si Alla waɗanii ma hafranal, hara o yiɗii, woni ko muññanike ma, o nehanii ma, o yawtanii ma junubaaji ko bonnuɗaa, haray Allaahu yiɗii ma. Si Allaahu yiɗii ma, a daɗii sonjaaɗo. Allaahu daali: وجنات, nde o yawtani ɓen si ɓe maayii kadi, Allaahu naadoya ɓe e aljannaaji تجري من تحتها الأنهار, tawa no ila yillondira e ley kuɓeeje ɗin aljannaaji, خالدين فيها, ko ɓe luttinteeɓe ton ka aljanna, maanaa ka yalta, si Alla waɗi en ko ɗon. Alla daali, "Wa ni'ma ajrul aamiliina." Yimɓe moƴƴi, njoɓdi golluɓe ko moƴƴi, junubani, junubaaji ɗin yoɓa. Sadaqallaahu al-aziim. Wa an Ataa'i ibni Khaalidin annahu qaala, oo ɗoo wi'i, o wi'i, "Balaghanii annahu lammaa nazalat haadihil aaya." Mi humpitike, yettike lan wonde nde oo ɗoo aaya Alqur'aana tippinoo, saaha Ibliisu alayhi la'ana. Ibliis mo Alla huɗɗo, gaño Alla, gaño jiyaaɓe Alla. Ɓay aaya oo ɗoo tippike, o haaci, o solti, o ewni, o noddi bi junuudihi konu makko ngun, koneeji makko ɗin. Wa hasa turaaba ala ra'si. Hakkee ko Ibliisa weli sabu tippagol oo aaya Alqur'aana ɗoo, o naati e hoccugol, mooɓugol mbulla, wuja ka hoore makko. On anndi goɗɗo si feetii lellude haa, ko tigi non anndataa ko waɗata. Sabu o yi'ii Alla tippinii aaya, on aaya inni yo on tigi tuubu, ko o tuubi, woni tawbatan nasuha, hara o wattaali hannde kadi kon ko o tuubaano. Ibliisa anndii ɗon, alaa hay e gooto mo o gaynata. O waɗi ɗum. O woni e wellagol. Wa da'a bil wayli. O noddi, o woni e innugol bone heɓii mo. O kori o halkike. Bone heɓii mo. Hatta ja'athu junuduhu min kulli barrin wa bahri. Haa ɗum koneeli makko o ewni, ardiyani mo e nokkuuji ɗi fof, koneeli ɗi hunndiɗa. Fa qaalu, "Ma laka ya sayyidana?" Koneeli Ibliisa ɗin wi'i, "Ko honɗun heɓu maa, yo patron amen, yo koohoo amen?" Qaala, Ibliisa wi'i, "Aayatun nazalat fi kitaabillahi ta'ala, la yadurru ba'daha ahadan min bani Aadama." Zammu. O wi'i ko aaya no tippii ka Alqur'aana. O inni oo ɗoo aaya dey, si banii Aadama wattanii mi e makko, min ne ko banii Aadama mi woondiri mi faljinay. Sabu si banii Aadama hittinii, jokkii oo aaya ɗoo, hay e gooto e ɓiɓɓe Aadama lorrataa ko. Zunuubu lorrataa hay e gooto e banii Aadama. Fa qaalu, konu makko ngun wi'i, "Wa maa hiya? Ko hombo, ko honɗun yi'uɗaa e on aaya ɗoo? Ko aaya hombo?" Fa akhbarahum, o fillanii ɓe aaya on, aaya mo Alqur'aan, mo Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala tippini mo jannguɗen ɓaawo. Qaalu naftahu lahum abwaabal ahwaa'i. Ɓe wi'i, "Menen meɗen marani en feere fii fahin no majjinirɗen banii Aadama, bonnen fii makko." Ɓe wi'i, "En udditanay banii Aadama ɓay ɓe du'ani, ɓe torino Alla yo Allaahu, ɓe torino Alla yo Allaahu nennane. A wi'i menen kadi a majjinay. Meɗen uddita, meɗen anndani en ɗoo feere nde bonniren pehe banii Aadama." Ɓe wi'i, "En udditanay banii Aadama ko wi'etee kon beleeɗe wonki. Si ɓe jokkii beleeɗe wonki, falaa yatuubuuna walaa yastaghfiruuna. Ɓe tuubataa, ɓe insinantaako Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala. Wa yazunnuuna annahum alal haqqi fa radiya bi dhaalika." Ɓe sikkay ko ɓe woni e mun kon ko e hoore goonga. Beleeɗe wonki, yo Allaahu dandu en bone mun. Si neɗɗo beleeɗe wonki waawii mo, ko e ɗun ɗon o hinnotoo. Si ko jawdi beleeɗe wonki nawri mo, o hinnoto jawdi, o yejjita hay ko woni e gollude. Si ko laamu beleeɗe wonki nawri mo, hay honɗun ɓe sutanii mo maa sutanii yimɓe makko ɓen e boneeji, o yejjitay ɗun, ko laamu ngun o woni e o ndaarata. Si tawii kadi ko fii zina, ko ɗun ɗon. Si tawii kadi ko fii goɗɗun goo, ko ɗun ɗon. Beleeɗe wonki ɗun ɓuri bonande mo neɗɗo, sabu o yejjitay hay tuubangol Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala. Ɓaawo ɗun, konu Ibuliisa holli Ibuliisa jooni en wonay e hewtingol banii Aadama e beleeɗe wonki. Fa radiya bi dhaalika, on tuma Ibuliisa weltori ɗun. Ko Ibuliisa weltori kon non, ɓaawo tun an a julɗo, a anndi pellet banii Aadama ko gañɗo, Ɓa anndi Ibliisa ko gaɲo ma. Gaɲo nen, na ya waɗu yela makko, na ya waɗu ko o weltorta ko. Ɗum waɗi, yo Allaahu dandu en bone Ibliisa, enen kadi tippiren hara en waɗaali welayee Ibliisa. Wa fil hadiis, a wi'i hadiis, Nulaaɗo men Annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko maaki, "Man lazimal istigfaara, ja'ala Allaahu lahu min kulli diiqin makhraja." Kala on duumiiɗo e innugol astagfirullah, jeega Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala, yo Allaahu yaafano ɗum ko bonni e ko woni e bonnude. Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala waɗanay mo kala ɓiɗɗere sutiinde mo, maa ɓiɗɗere nde o woni, waɗanay mo yaltirgal, yaani feƴƴa e jam, feƴƴa e dow himo weli. Nulaaɗo maaki, "Wa min kulli hammin farajan." Kala on duumiiɗo innugol astagfirullah, Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala waɗanay mo kala maakunde nde o maaki, Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala ittanay mo, waɗanay mo yoltere, okka mo solution, okka mo solution no o yiɗira, no yaltira e maakunde nden, hara nde halkaali. Wa razaqahu min haysu laa yahtasib. Nulaaɗo maaki, kala on duumiiɗo innugol astagfirullah, tuubana jeega Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala e bonnereeji muuɗum, Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala arsikay mo haa nokku ka o sikkaano. Yo Allah wayru en e tawata. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم اهدنا بنورك إليك. اللهم اهدنا بنورك إليك. اللهم اهدنا بنورك إليك. وأعنا بحسن العبودية بين يديك. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله القائل: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. فاتقوا الله, duumee e hulgol Joomiraaɗo, عباد الله, onon jiyaaɓe. واعلموا, anndee pelliton, أنه, wonndema, ليس دين له من العناية بالنظافة والصحة مثل ما للإسلام. Diina hay e woota alaa ko fotata wa diina men Islaam e hittingol fii laaɓal e ko wi'etee kon cellal. ولأجل ذلك أمر بالدواء. Ko ɗun waɗi Lislaam men on yamiri ko innetee ɲawndagol. والتوقي من المرض. Ko hakkee ko Lislaam men on hittini fii cellal. Lislaam men on yamiri en yo en wakkilo ko waawuɗen fow rentoɗen e nawnaare. وكما يقال دائما أن نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم. Wano fillorten non soono woo soono, maaki Nulaaɗo men Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nulaaɗo on ɓe maaki, ما ترك, eɗen hiɗen anndi Nulaaɗo men, ما ترك خيرا إلا دل أمته عليه، ولا شرا إلا حذر أمته منه. Nulaaɗo kala moƴƴere, kala moƴƴere. Heddaaki hay moƴƴere wootere si wanaa Joomiraaɗo, si wanaa Nulaaɗo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam tindini en nden moƴƴere. O yamiri en yo en jokku kon nden moƴƴere gollitiren. Bone hay e gooto e boneeji woodaali si wanaa Nulaaɗo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam renndini en, haɗi en, toŋani en ukkagol e kon ko innetee bone. Ibadallahi, ko ɗum jiyaaɓe Allah. Fa inna marada coronavirus, ko ko innetee ko yalti gaanin ɗo, nde nawnaare wi'eteende coronavirus. Nde ɗo, iza sumi'a bi ardin, fala tuldamu alayha. Si ɓe tawi goɗɗo nanii innde ndee ɗoo nawnaare no yaltiti, no saakiti e leydi ɗoo, wota o yahu ton. Ko non Nulaaɗo kadi yamirnoo fewndo nawnaare goo yaltitunoo. Wa iza waqa'a bi ardin fala yakhruju, fala yajuzu al-khuruju minha. Si tawii ndee nawnaare yaltitii ka leydi maa hiɗa ɗon, ɗun kadi dagantaako ma ka doga nawnaare nden. Fa alayna bil ihtirazi bi shidda. Ko fawi en jooni, ko yo en ɓeydu tinnaade, noroɗen, wakkiloɗen, wata en yawito. Wakkiloɗen haa Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala danda en. Fal wiqayatu khayrun min al ilaji. Sabu ko wi'etee kon, rentagol no ɓuri ñawndagol. Wa alayna al ihtimamu bis sihhati wan nadafa. No fawi en hittingol e ko wi'etee cellal kon, hittinen e ko wi'etee laaɓal kon. Aksara mimma nahnu fihi, ɓuri ko wonnoɗen e muuɗum. Julɗo kay, no anndaa julɗo ɓay tun ko ko Nulaaɗo yamiri, ko ko Allaahu daali, woni ko o jokki. Pellet julɗo ko laaɓuɗo, kono non ko yo en ɓeydu laɓɓinde hoore men. Wal amalu bima khatta lana al atibba'u al muwakkiluna bi mumarasati hadhihi al adwa'i. Gollitiren kiifu ko medecin ɓen, ko docteur ɓe ɓen siifanta en, docteur ɓe hikkaniiɓe en e tippirgol e ɗii ñabbeeli, jokken ko ɓe tinndinta en yo en jokku fii nde Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala hokki en danda en ndee nawnaare, yo Allaahu dandu en. Qaala Allaahu ta'aala, bajjo seniiɗo on daali ka Alqur'aana, Alla daali, "Wa laa tulquu bi aydiikum ila tahaluka." Sattani on fow, wata on jaɓu halkitaade, wata on jaɓu ukkaade, wata on jaɓu ukkude e hoore mun kala ko tawata sonjay on, tentii ko wi'etee wano nawnaare. Musidɓe julɓe, bani Aadama tentii oo neɗɗo julɗo, Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala no okki mo haqqille. Senndiri mo haqqille makko ɗen e mummunteeji ɗin, si o gollitirii haqqille makko ɗen. Hannde ka wonɗen ɗoo, si tawii en wi'ii, en miiji, en wi'ii en ndaaray ko woni e waɗde e oo aduna e telen ma nde e nawnaare, en wi'ii yo en sifo, enen julɓe ɓen. Si mi sifike ɗon seeɗa ɗin ko annduɗon, anndintini on. On fof, on fonnitay ɗoo innugol men tuubanii ma yo Allah. Ko waɗi non, enen Allaahu tagii en, waɗi en julɓe, alhamdulillah. Hiɗen felliti, en maayay. Hiɗen felliti, en iwni julɓe. Hiɗen felliti, en lannditete Allaahu Nulaaɗo sefan en, en fow naatide en aljanna. Kono non hiɗen felliti, en fof ko en bonɓe. No woni? Laaɓuɗo. Fii kala Allaahu daali, kamɓe tigi Alla daali, "Falaa tuzakku anfusakum." Wota on mantito, miɗo laaɓi, miɗo rewi Alla, miɗo fof ko bonɓe. Bokki kin ko hombo waawata ittande en ɗum? Ko Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala, kanko yaafotoo en e bonkiiji meɗen. Ko honto Allaahu jaɓanta en ko jeejeɗen mo? Ko ka cuuɗi makko. Si tawii non hannde en nanii, en felliti, pellet, no woodi e juulirɗe fow sokaaɗe, cuuɗi Alla, fermaama, yimɓe ɓen fijjirtaako. Nokkeeli e yimɓe leyɗe Arabuuɓe, ɓe ƴetta microji, e ka hay micro juulirɗe on salli ewno. Inna salatakum fi buyutikum. Juulee ka cuuɗi mon ɗon. Kaaba ndun, en fow en tini honno feeñi. Ndun suudu Kaaba, ado Lislaam arde, diini waɗa, taariiki no holli. Suudu Kaaba ndun ronkaaka taareede e mum. Wona e ngal. Zunubaaji tokoosi e yimɓe defte. En humpitike zunubaaji tokoosi innaaɗi ko ɗii ɗoo woni alaamatu saa'a. En yi'ii en tawi buy e mun yalti. Maande wonde darngal ngal hewtii ka daro, maa ɗun aduna on hewtii ka daro. Zunubaaji mawɗi ɗin, en janngii e fii majji e defte. Kono hay e gooto waawaali wi'ude ko wonde Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala no sokana neɗɗo e cuuɗi makko ɗin. Ko honɗun woni sokanagol julɓe ɓen cuuɗi ɗin? No wayi ka tawati Allah fellii darngal ngal tuubude e ngal, yo Allah ko dandu en. En tuubanii Allah en fow. Wallaahi, kala jom haqqil, feccii julɗo, si o nanii hannde juulirde kawte meɗen no ferma hay juma, naa yo rewre ɗon. Ɗun no hulɓinanii neɗɗo annduɗo o wuuri, ko o wuurani ko fii rewugol Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala. Pellet o bonni ko o waawi jaɓude woo, si o tuubani Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala. Tuubuubuyee on jaɓaama woo, himo rewde Allah ka cuuɗi Allah. Si tawii non ɗun ɗon sokaama, haray no woni Allah hawtii ɓen ɗon, yo Allah dandu o hawtude. Idan, ɓaawo non ko ɗun woni, wi'anaaki hay e gooto, ɗun e wonde banii Aadama no ley. Pellet, hannde ka wonɗen ɗon, wanaa goɗɗun goo hilnotonoɗen si wanaa fii ɓee nawnaare. En alaa hay goɗɗun ko jokkaynoɗen e aduna men ɗen si wanaa fii ɗoo ko waawata haɗude ɗoo julɗo on, hay ka o jeeja Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala. Kono loore banii Aadama, haray hiɗen hinnoo jogigol. Kono non, enen julɓe ɓen, wata en taƴo. Allaahu daali, "Wala tay'asu min rawhillah." Wata on taƴo yurmeende Alla nden. Hannde ko ɗon heddanii en, si wanaano ɗun en wi'ayno, ko ko Alla waɗi keeferooɓe ɓen, haray no wayi ko tawata o heɓii ɗun e julɓe ɓen. Si juulirde sokaama, tuubuubuyee fermaama. Si tuubuubuyee fermaama, daɗugol. Daɗugol alaa. Allaahu dandu e ɗon huunde daɗugol. Mawɓe ɓen yawtike, ɓe wakkilike, ɓe ne'ini en needi Lislaam, ɓe janni en Alqur'aana, ɓe janni en Sunna. Kono non, boneeji wonɗi e waɗde fewndo ɗoo ɗin, ɓaawo en yi'ii e Alqur'aana ɗon, ko gollorton kon kala ko yi'uɗon ko heɓi on, فبما كسبت أيديكم, ko juuɗe mon ɗen fow woni si waɗani ɗun hoore mon. Kono non, hiɗen jogitinoo, haani jogoɗen ka Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala, o ko yurmeende ɗoo, yo en jeeju mo tun o yurmina en. Kono non, Alla dandu en, o fermande en ka jeejeten mo, o jaɓana en non ɗun ko ɗen juulirde, ko ɗun woni cuuɗi Alla ɗin. Si tawii non, kaafiri woni hay e ɗee leyɗe woni ka wonɗen e yi'ude ɗon e nande, haray hulɓinanii ɓe oo julɗo. Oo julɗo hannde ko heddanii mo, ko yo ɓeydu anndude pellet o maayay. Juula juma ɗoo wasi, o juulira juma o wasi alankara tawataa. Mawɓe ɓen en hulataa enen julɓe ɓen. Kono non hiɗen hula ronkude yaafaneede. Allah dandu en ronkude yaafaneede. Yo Allahu yaafo en. Yo Allahu yaafano en junubaaji men. Allah taw hara o jarribi en, o yaggini en, Allahu yo accir ni. Hay himo jaɓa ɗun yeeteede yo acciran en ni e yurmeende mum. Yo Allahu hawrinin en e sawaaba. Yo Allahu ɓettinan en kala ko woni en e sonjude. Kala ko woni en sonjude, yo Allahu ittan en. Addana en ko ɓuri en newede. Enen fof ko en jiyatoyi Allah, en yeeɓii juuɗe, en fewtii e makko, kanko jooman, ko kanko jogii, ko kanko waawi. En waawaa huunde, en torike Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala, yo Allah ɓeydu yurmeende e men. Ndee nawnaare, yo Allah ittu ɗum. Yo Allah dandu en nawnaare. Yo Allah dandu en sonjaa. Yo Allah ɓeydan en peewal. Yo Allah waɗu en en fof ɓe du'aa mun jaabata. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اجعل بلادنا من خير البلاد، واجعلها آمنة مطمئنة إلى يوم المعاد. اللهم أصلح.